салом алейкум акаҷон. Соза акаҷон, нази саломатӣ хубай. Як нархи ҳами телефонро ака мегуфти, ҳози ман шуморо мепурсам. Нархҳои ҳами телефонро акаҷон бугӯ, бачаҳо яке интересоват мекунанд, бачаҳои Москва будагӣ. Ин ҳами ака телефони лавгӣ чия? Я 20. 20 акаҷон. Солиш чандай? Солиш 2019. 19 ҳая, 19 мақсад, а? Чанд сумай? 1100 сум. Ин мақсад истифода бурдагия ё не? Ва, агумо. Истифода бурдагия? Ин телефони ипарагиш чия акаҷон? Я 8 1600 сум. 8А 1600 сум. Ин ай Samsung-и Я 700 сум. 700 сум. Ачил 1500 сум. 1500 сум нархиш. Ин чӣ хол чиай? Чӣ телефон ай? 50600 сум. А50 акаҷон чанд сум дай? 1500. Ин А50 1500 бачо. Нархи наво дар телефонбозори Қирмоншаҳид, ноҳияи Восе. Ин чӣ телефон буд ака? Ҳозир айҷа гуфтиш? А17. Ин А3 солиш 2017. Нарх чанд акаҷон? 1000 сум навшани. 1000 сомон будаст бачо. Раҳмат ака. Чӣ акаҷон ин чӣ телефон буда? А7. А7 сол чанда? 16. Нарх чил акаҷон? 600. И парашам гардон. 600 сомон ё? 600 сом ина бачо. Нарх навод дар бозорои Хидмон. Зинда бош акаҷон. Салом алейкум акаҷон. Ман ҳам нархҳои ҳам телефонро фаҳмиданем. Телефони ҳами лавги Nokia чанда? 1208. 1208. 1208 ина бачо телефоное ки телефонои намемурдагӣ мақсад аймода намерафтагӣ. Чанд сум да акаҷон? 40 сомон. Нархиш 40 сомон ки айлабои сенсирда зурай гариния заряча ништяга. Иш кадом чӣ телефоне акаҷон? 1280. Nokia 1280. Солиш 2020. Шӯхӣ кадом бачо. Аймода ё намерава айлабои телефонда ба қуввата. нарх чанда акаҷон? 50 сомон. 50 сомон. Alcatel, ha? Alcatel. Ин телефон аним қариб ки ба ҳамиҳо баробар не ки ба фикрам баробар ба Nokia намеброя. Хуб, ин чанд сум ака? 60 сомон. Ина дӯсто дархостотон қабул шид. Марҳамат, баъд видеотона мепартом тамошо кунен. Салом алейкум акаҷон. ба хоҳиши дархости бачаҳо мо ҳами телефонҳоро гуфтем ана ба навор бигирем. Телефони ҳозир ман меқапмака ҳами чӣ телефон ай? Ана. Солиш 2016. 2016 бачаҳо. Ина коробка передача механик. Зинда бош акаҷон. Хуб, чанд сум дай? 1200. 1200 сомон. 1200 сомон. Ина бачаҳо нарх наво да аёми телефон дигари такаҷон. Ин чӣ телефон будай? Redmi чанд? 5. Redmi 5 солиш 18. 2018 будастай. 4 дар электропакет. Ҳамаш гизалай. Дискои нав 4 балон гизала заги. Хуб, чанд сум акаҷон? 550. Саломат боши акаҷон. Ина бачаҳои Москва ба ҳар ҳол ба фикрам ҳозир дар карантинам бештараш тамошо мекунанд. Ба фикрам ки як камтарак вақтчон хуш мешавад. Зинда бош акаҷон. Раҳмат. Салом алейкум акаҷон. Нази созӣ акаҷон, мо ба хоҳиши дархости ҳами подписчикои каналмон ҳамин нархҳои чира телефонҳоро гуфтем буфаҳмем акаҷон. Ин ҳами телефони лавгӣ чӣ телефон ай? А5 солиш 2017. А5 2017. хуб, нормали состояние чанда акаҷон нархиш? 650 сомон бачаҳо. Ина кадомед ки телефонгири дар Тоҷикистон нархҳои ин ҳами хелай. Ин ай телефон акаҷон чӣ телефон буда? Ҷидда 2017. вроди ҳамаи ҷош нормалняй. хай баъд гирифтанӣ кишиден, дигар ҷоша месанҷен. чанд сум буда акаҷон? 500 сомон бо савдо мешавад.
خب این شکر جان چی؟ اسه 16 اسه سال 2016 دو سیم کارت های دو سیم کارت های الکترا پاکت 14 زنده باشه کجا نقش چنده 600 سوم دست بچه. این چی تلفن ها کجا خونر 7 اینه چی خلوش هنیم گیزالا. خب 10,000 چند گفتی 17 2019 دست بچه. نقش چنده کجا 700 سومون. با ممکنه که چاق کنین اگر با ارزونن میشه کدام تلفن گیر باشه. ایش چی بده اکا جان؟ نوکیا 10. خب نرخ چنده اکا جان؟ 700 سومون بچه. اینه با فکرم که چند برابر ای نرخوی مسکو ده ارزون تره میتونین که اومده ای همیجا ایشالا با خواستی خدا ای همیجا جیاک اینه جیاک سالی نیشتیاک ایده او فاسونن یا بخوات هم بفکرم که امی تلفن ای هم دارم تلفن معقول بخوات ما دارم سامسونگ ای چه تلفن گرفتیم 2016 گفتی اکا جان 2016 نقش چنده 400 سومون بچه. اینه ای 7-8 هزاری روسی گرفتن ده 400 سومونی خدمت دسته. خب ایش چی اکا جان یا 5 2017 نرخش 1000 سومه خراج نرخش 1000 سومون بچه. اینا با دقتتون تشکر. اگر که یگون تلفن با یگون درخواست دیگه داشتین انشالله با خواست خدا بزرگای آینده ده نرخای با اگر نمره تلفنی بچه ها لازم شید میگیرم میتونتون.